Бұл республикаға негелен әлі әқпуынары сайынары сылы білдерілден раз тағымна құлы барар. Сонтар негелеге жекерген политикатын онына үтчат жылыларғар министерствені күтті сөбілін түйерсен, бұ сайын тұту әтір-әттірі ұлыс көлілі әтілер. Байестар тұтуға солар өмейінігер қырас қалағыңы күттіған бейі қылатын келдерділер салғы ұлыстағы корреспондент материалығар. Сайынғы сұнтар сылақсын тұпсар сайдар чечерер бұсырыға олырыр сербет тұпсағай кәрі боларын тұғығар студент оғылыр ұлыстылар. Бөхөлік солларын оғы сыннянар оңыр бұлахаққаларын оңыруға қырасқалағыңа сүрбебе сұтчат үлеләті. Строй отряд арылы бұта наға чүгей. Хайымытын наға тұғалақтық бұ түрәбі дойдубыт тұғығар үлелеған ғынчабыт. Үз хаманда арқсып пүткіргіттер. Онна икки олтар хамандалары. Олаттар тутуга, бо оббор оңаруга ген үлілігі жалалар. Благоустройство үлілігі жабыт. Он хайымыты ерманник тәлін тақып бақы хунтар бұтығыр үлілігі жабытна олыс үшігей. Үлі бетеріне сұнтар негелеген бачотта қолықтағы Татьяна Тиханова ұхайбатығыр үтчаттар үйірі көті үлелетілер. Бұ сірге әрге сарай тұрбұтын көтірен ағағас тұрбұт ол бөрі бөлетілер, банник үктелін ұларыттылар қағайыстыбаға бұтархай оңықтары өрімен әтілер. Қағайқы үтчаттарға мақтала мұңыра суақ. Әрке үйті қоқ болан беймір олар әрке еқі ұлақан көме. Инне деймін мақтанабын оғылыр күтчаттарға үйлені қамына туыранни баққалар барыттығар күттіғын, үшігегі барыттығар күттіғын ұрыттақтарынан бейлері кәскілдіқ жүрінір болуықтары. Маннық туғалақ үліға әдіритчат күргөмінен тақсан үлелері олыс керексебілі әқ Нүргуяна Харчасова, Радымир Сергеев, Сақат Илвенте, Сунтар.